mi gente bonita, bienvenidos de nuevo a nuestro canal. Soy su amiga Ofelia de Variedades Him. Ahora les traigo estas hermosas decoraciones reciclando botellas de vidrio. Y estos son los materiales que vamos a necesitar: tijeras, pegamento en líquido, una brocha, perlitas, una botella que ya está previamente lavada, servilletas y pistolita con su pegamento. Y bueno, empecemos pues. Empezaré por cortar pequeños cachitos de esta servilleta. A continuación las pegaremos en nuestra botellita con nuestro pegamento en líquido para que le dé un efecto de arrugadito. Y recuerden que ustedes pueden usar el pegamento que tengan al alcance. No tiene que ser exacto como el mío. Y así las estaremos pegando hasta terminar. Ahora lo dejamos secar para luego seguir con el otro paso. ¡Y miren! ¡Así nos quedó! Y luego lo pintaremos con la pintura acrílica. Hasta aquí le paro porque quiero pintarle con este color bajito para hacerle un degradado. Y ahorita regreso. ¡Y miren qué hermoso! El degradado nos quedó súper genial. Y ustedes deciden qué color pintarla. Y la estaré decorando un poco más con estas lindas perlitas. Thank you.
así nos quedó. Ustedes deciden si lo quieren decorar más, pero ustedes lo pueden dejar así. Igual se va a ver súper hermoso. ¡Qué hermosura! Tan solo así luce súper hermoso. Y ni se mira que sea de una botella reciclada, ¿verdad? Y ya por último, le estaré metiendo estas hermosas rosas. Ustedes deciden qué tipo de flores meterle. Esto sería genial para una fiesta. O para decorar tu rinconcito de tu hogar. Estoy segura que ahí se va a ver súper genial también. Y a continuación les dejo unas fotos para que las puedan apreciar mucho mejor. Gente bonita, eso fue todo por hoy. Espero que les haya gustado. No se les olvide dejarme su like y suscribirse a este hermoso canal. Y púchenle la campanita para que YouTube les notifique cada vez que suba videito. Y si no es mucho pedir, compártanlo con sus familiares o amigos. Y de antemano, muchísimas gracias. Y acuérdense que los espero los viernes. Así es que los espero. Y que la bendición de Dios nos acompañe siempre. Bye.